Karbi anglong news channel along berta than ponche bang nilimen sami merchidin han sepi tangte pini abirta angton ben archuponik tha non malom ing samriri apor hut puthot langpang nap lapen tapat angbong puthot lamki kedopontu border kedodun kejoy ke putong nanglitum kamathama mate sungkrung putong nanglitum kamathama West Karbi anglong Meghalaya border pen kachikoinot tapat arong kedo akarbiatum kiduk kisung puke lamkimi kalilo Lason si non malom ing samriri apor hut puthot patumi chiti niphai kreser kep arni langpang nap achumangatum aron repen sok nangrot si hin angbong puthot lam thama kedopon kedamtang arni penta langpang nap achumangatum aphan lam sampen chingki chethan ponchi aphan warsai ri olo Bonsita mon sam kedoji kalisi aphiong angdang nangtheong Karbiatum asokta kedamtang arni panahok ponlo lapen natural boundary pillar pusitame plasting pen abdaksi adu pacheplang det anpinlo lapuson atomon langno kebat kilit parpik ajok tapat arata chechak un AC sok lapen hidi pachewanglong ledetlo Bonsita pini arnia bangke chumangatum Meghalaya raikom sai khetum chewansi aron repen sok kirot aphan wanglo Bonsita karbiatum lam sampen pubomta ar jujesi aphi anke hin pusita jakong horang lapen risimpen sitame chedan ponang koklo labangso hin ka chedan bomahut remending teron alang libang kopai kelang nuajok arengahu Keso ahir ingtang rak anpinlo lapen tapat rai komasai khiatum pusitame Arengahu sodun puta hadak rong arwata tumpen pherang keatum karjo hut nang thandun lapen birta kiribdun bom ahut anke hin raikom sai kheatum pang samdun si mesen pen lang charidun lopusi birta ripdun long mokoilum pen kohelet milik report Karbi anglong news channel tumbang sok nam curot cuang lo masih dah bang ke ciro nang net gue he mana ke yung se alam yung se cingsam nang palam du pulo yung te ciro tame la bang su cingsam nang palam abatik bang ke ciro nang nelang se kain dak lo da rong bang ke masih pini bang ke la alam pin se dak sok ciro lo masih tumrong ke banda celang do mat la ku ciro sang bang Areng Keso la mikya polis tu mar asam polis tu nang le dulu masih la kirap tu na ama la kai bong kahi polis tu makai bong kahi bi kamar se itu mah pu asam polis bang ruklok minta pu miklia publik tu lagi thing kali asa polis tu mah masih thing mane kahi bi ke polis ane men target kali det ta hai mine hai men kahi bi kamar se ruklok ta hai lo masih publik tu miklia cuma publik tu lagi thing dali pu miklia polis tu masih ring pisul mithang par bitumle polis panta Areng api pulang kali labang ke nililong ya approve ya det ma kamera bang ke nilpan ini ninga men bang tahu de masih kamera bang humun long de kamera dosen de nili humun long ye masih tarbitun mate publik tum lagi thing kali lo la miklia polis han ke asama polis han Areng api subit bang ya miklia polis sharing polis yang se kitheng lo mine men ke target de kali det ta mine seta me rupon flok lo ki rubang ke Karbi public tumhan lo target mane lapu chin kha bi ka masih rupon flok lo mane ela publik fan non kuala alang li fan ki thengi puhut masih kahibi masih labang ko solo nela fan bang hala mikra polis pu arbak cek lemati masih hala fan bang rorder sela asam polis fan ta kacirap duni masih fan bang se rupon turong lo me mitang nga dapu asam polis fan bang se dan yang dimen ke dimene di santim timu ha Divin santim mengdak apa mandi tak isi pula hadi ama senona bang alang tum koson tanone ama se alang tum bang polis kiwan pak ton si sok nang rot lo ama ne tum hadak cilangan senang kori lang pulol cilang dun lo ama direct hala me khalai polis tum bang ni tum snai tek rong lo mane tum bang taning pung lo masih dun pak lo mahalat karona sangho pana bang ke polis bang tan cuma kodur lo polis tu man cuma kodur lo mahala pui tu polis bang tapu ke
direct kap dun lo hala pan kerap dun ni polo korama hala polis tum bang tam kalau polis on tatran sang ho pan thengi polo ma hala tran sang ho bang nang kudiat le ma hala polis ban bang sono ne ma theng oi पुलिस la so yo ni sa phang tum so hot ke hala da khi dia ru to long sin tum ke ing dam pleng cha thang na vidun de ma me khalai polis tum bang ha dak so ro dim ban pun tum na thuang ma se di he le pe nang ap lo kita nang piro re bang hala hidi long se bang ap chup chup de tha amane tum ta ula ana po la tu ko ma se tum ta ningi kang ningi pung ko se ne tum ta da thi te thi reng ka reng ma se tum me kap dun lo ti song dut lan chon na KB ke Chiatuma Pan voter list amen ing Thanang Chipu Karbiang Law Autonomous Council ahong Chetayalong 24 plus organization atum kachisong Karbi Anglong Arlo Aron Repin Pen Kedo Kechekebe Atuma Pan voter list along pen amen ing Than Etnang Chipu song ingkoi rapli sosi hampang asong atum penang aningkan aprang pen nang chisong bong wang bomason si patumi chitini phai ingkoi arni lethota dipurong supi ke parlo rusem son sing ingti amir biri arlo Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum prapchin pen Karbi Anglong Arlo Aron Repen kedo akechekebe atuma Pan voter list along pen amen ing Than nang chipu kachisong pon abirta nangli Bangso kachisong ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Apan Panong si memorandum alo Kipachur dam chiapan ongdung apai armu chiteng ponsi Karbi Anglong Autonomous Council achatai an palidam lo Bonta Council Authority atu memorandum kideng dun chiapan kipanglen ason theklong si kachisong arwadatum ningkang samse chipaklang si Council ahongjai along amat ingni prong si memorandum kideng apan Authority atum wangvitik ladak pen chetere krepu hangtaramsi sai jokje Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue Department Secretary in Charge Tensing Rongpi katisong arat athengno wangsi CEM aphan kapanong pinpur alo dengdunsi katisong arat atumaphan pachidamlo Lapen Halapu 24 plus organization along chief convener Rotan Terang Kaning Japon ke Moran Motak Council along ke Moran Motak Akhai pen akaprek atum ke vote joklong lelu pusi chiparai pon etlo bonta ladak Karbi Anglong along ke bang so puthak ningkan narkep chesong etlo sitami kichun chiaphan non anta theklong le Karbi Anglong Autonomous Council kachariatum ke claim ke panglen chi aphan towar rirong asonsi theklong pusi ningje News Text Report Karbi Anglong News Channel ke nili tumta ningduk meme alam lo te inglong sopan pusita men non lason ke plak bang niar ni moron moto ko tum hampai state government na tumpen state long pensi isi che parai pensi kadu ko cabinet decision ended cabinet decision ke en mane pilo state government na long ke latuma bang ke recognize lo lada ka bang ke council election bang ke council election na bang hala tum ke moran moto ka khaisi joklong chodi piniar ni lasona ke hang ke nili tum sikhang ke hang me ka tuman pipe laben ke hang he tuman ki pi bang ke lake manghum me alam lo lasin nili ki budam gang tunga bang ke lalo ke damtang Chief Minister of Assam laben ke Karbi Anglong Autonomous Council laben song ko rapliang mong chingmo hoda lamki pu bang ke lalo nona mat ke la soput hak ni tum study lang ko si pilota study de ang ko sil none moran moto ko mane clear voter list bang e pide paklem de tapi ni ani lada ka bang ke nona bang la ke voter list ke claim ji alam kali lada ke claim kleji bhanse issue divert koribo nangli tum kadu ko eta chini lo ke di rada theng no bang ke 163 alam da ninje po men dune ke people representation ek alam da ninje po are people representation ek halake india angkang aphan lapene 163 alam alangli ke ninje ko ngabang ke lake isi state long aphan ladakh Karbi Anglong Autonomous Council long voter list ka silam aphan ke latum ame thanga tum ja kongdo lapen ke isi che para idat pen bhi governor approval aphan claim pin pusita me non dobom Karbi Anglong Autonomous Council along rules 1951 rules do constitution of district council rules pusipulo halada ta 128 pen 129 long lang pamida halada kaningje halada ke jong abangke 12 years from the qualifying date lapen qualifying period pusipu 12 bosor aprang
hala qualifying date pen qualifying period ke first election la basi kipu alang tu ma bangke nona bangke rala theng no kama manghu bangke para bosor pleng lo plutan ke voter list theng dolong la ke ko sonal manghu me alam la bu plutan ne lada ke pinia ni ang tana sosi pleng upo ako pleng bom lo la soputa ke check and balance ave ke karbiang lo autonomous council la tumlo la si la soputa responsible chen ne plutan ke ni tum bangke lake rat thurpa ka ke song thaglong po lake non e pini bene ke cheng ponlo pini 9 years lo ke playing 9 years playing that bena phi bange non 500 se ka song ko em hani tum ready la Karbi Artist Forum atum Karlitang Jubin Gardaphan Ning Dukpen Kachiki Modun Chiti Niphai Inkoi Arnikang Sam Dipu Golf Boy Hostel along Karbi Artist Forum atumpen Nong Nam Kache Thangklong Karlitang Jubin Gardarong Kache Voidui Ajok Ning Dukpen Kachiki Modun Nong Nam Kache Thangklong Alun Sipo Karlitang Jubin Gard Aprang Kidam Juipen Asam Alongri Along Anchot Kalisi India Angkang Pialong Sitami Lun Sipo Karlitang Jubin Gard Aphan Aning Kedok Aning Kang Sam Lapen Alangli Lun Karju Aning Kihang Pikatum Social Media Longpen Ning Duk Chipaklangpo Lason si Karlitang Jubin Gard Bangso appear thepen Chevoy etlo pupen Karbi Artist Forum atumpen sitami Chiti Niphai Inkoi Arni Dipu Golf Boy Hostel along Karlitang Jubin Gard aphan Milur Thorponsi Minute Isiapor Kachikimu Ajaime Kedengpo Jubin Gard alangli Assamese alunjirle kilunchot lapukali Assam alongri along kedo Karbi atum alunpen kaprek akhai anparta Hindu alun mate Bollywood angdeng an sitami kilun abang phulo Lasi lapuson lun kilun ke thekser abang phu bangso appear thepen kache otikang pupke thedung akana hoklo pusi Karbi Artist Forum amai phu katharson ingtipen lamthe chipaklangpo Anparta Karbi Artist Forum Kongchunbang Mongol rong pipen sitami Jubin Gard kilun alunchir lun ponsi chiki modo News Text Report Karbi Anglong News Channel Nili Chapardan dun cheng alunjir arnisile arnisi Karbi alunjir Jubin Gard kilun cheng lo dan bang suadun ketok bang jorang pisu yo bang jorang pisu kilun bang Jubin Gard dan santaujir jadi itu yang segitu mengorok kita ya durap enak arnisile arnisike nang chilo tu nang ji nang nilong si seng che kanun lesi nang chilo du nang ji seng che kanun lesi nang chilo du nang ji arni sile arni sike nang chilo du nang ji nang nilong si seng che kanun lesi nang chilo du nang ji seng che kanun lesi nang chilo du nang ji Ingdeng Thongkepra Ketom Chonel Karbi Youth Festival Ningkan Suri Hinira Inkoira Pho Aparman Langpher Ahavar Amaya Tumta Chesik Chedang Ponbomlo Sonsi Patumi Chitia Chiklo Niphai Inkoi Ningkan Suri Hinira Inkoira Pho Langpher Tirikam Ahavar Amaya Tum Pater Pipon Sing Nonang Kileji Ingdeng Thongkepra Ketom Chonel Karbi Youth Festival Ningkan Suri Hinira Inkoira Pho Aparman Langpher Ahavar Along Kapaman Ponchiaphan Chesik Chedang Ponbomlo Lapen Langpher Ahavar Tirikam Amayalong Maipu Kapachini Ponke Pining Thongkepra Ketom Jonel Karbi Youth Festival Langpher Ahavar Amayalong Katepate Ponchi Lake Sanchom Inkoi Raisi An Doji Pusi Pachini Pon Lapen Langpher Local MSC Mate EM Madhuram Lekte Ahinpen Kapachini Pontu Lake 70% Anke Kikim Kerangta Tang Pontanglo
Lapen Langpher arlo karbi chokomar atum pusitami un anpen cherap chetodun ji pusi Langpher Ahavar tirikam amai phupen pachinipon. Ang tona Langpher ang kiaphan nang kapachinipon alam thele archupon lonang. Volong komachipen ren singkiling report Karbianglong News Channel. Ini itu Langpher Ahavar so nimso ngangate labangso ditang klam along non nang keliti ongkaba thobang beng Ahavar karbin sunim sorangaje ketalon pon dia ni itu Chesik Chedang pon ikom ini tentang Langpher Ahavar amai index kami Chesik Chedang itu tenangan kicun itu Chedanglo so nano bangke toxic bag payan bangke ni itu kita so kicun itu Chedanglo sino na por dolar ini taring ko lo ni toxic dolar itiru dolar posi na itiru yang bang ni itu maningkan bang ketalo rosona ka pacun dia pat ni itu bori pon momo na pen klem tak klem pon momo ta filregi cerap kacito kita ani ko mo lo ini gini pen cenglo na pen ke sukamar tu punon apa ke sakuri ke klem bang bang itu mas kan ani itu non na cerap kacito dundo so Ajok ni tum pedeng le thota indeng songkai pa thom wari sulim sorong aje ke talon bangke mission pen ni tum pacun ponunji lalo aper ke labang so mai long ni tum Adui sarpo man pen Karbianglong Autonomous Council ni tum kaching ona CM Dr. Tuliram Rongkang sar ke hai panse ni tum Adui sarpo man pen chokha ponik la pen ke ladak ke damtang ni tum da Langpher long kai ki nang cerap pun ver abang phi bang ini peneng angbong Keso gyun e pen Ajok bang so pir the pen siupon la sonda dolo malini disupi alang di Inut run sepi tapen tang ching online tang ching hot pick abang phi la pen ke monjumi teron pi nagedan itu Langpher ini leng sarpi lo alang istame Keso gyun e pen Ajok maksud te pen kacau pon sondo bang ini abang pia tu mamet pen itu lunkan amalin tane tu pati Condolences kecengsi lunkan amalin labang ke malini disupi amen pen sini tu pati kon itu nasi labang so lunkan amalin tu bang ke ile tu Karbianglong ancot kali Assam dep antame lunsepi nongnam cekan longa lunsepi kila lektipi ke hai pi pansi militum kacok kapon pada itu alang di konversi alang di deng bensi labang so dunkan amalin sistem ke pangku konji pamil itu Chesik Chedang konilo. Second ever angling competition Duabarguri Press Club pen Kapedopon. Lakha ingkoi da trok Duabarguri MSC constituency ke parlo dolamara men phangcho arong alang royalong Duabarguri Press Club atumpen chepatre piponsi second ever angling competition kapadupo. Bangso second ever angling competition kapidopo na hut kachetongdun Duabarguri VDC chairman Sar Koirongphar actor Roman Teron rang mukrang terang atum pencenglong penang an kethe kiding atum chetongdun laso hut langa ok keparhi kachepati ponalong bang thong kepranar kep abang phuatum chetongdun si chepati patduponlo Lapen okiparhi kachepatialong kejengsi mate first prize anong e kilong pon Raju Lekthi Lapen second prize anong e kilong dut Vikas Teron Lapen third anong e kilong Joy Singh Teron Lapen consolation prize kilong dun tu Laki Dor Singh Phangcho Lapen long Singh Terang atumpensi chepalong pondo Lapen second ever angling competition kibi ponahu Duabarguri Press Club en kachetongdun DPC Maipu Rajesh Teron, General Secretary Rang Sinabe, Publicity Secretary Joy Singh Teron, Sport and Cultural Secretary Roel Sonrongpi, Kazironga In Charge Thomson Terang, Office Secretary Edverson Crow, Awina Stockby, Mongol Singh Crow, Moses Terang Atum Chetongdun Si Mesenpen, Okiparhi Kachepati Pachunpo. Duabarguri pen Edverson Crow Report Karbianglong News Channel. Aprang sila nitum Duabarguri Press Club abitung hoi pe ini nitum
indeng hinia parman occupy he kachi pate la bangke dolomra angkang ladak men phang chorong ladak la siwa mandir arai ladak si langroi long sin tupini occupy he asai ni tum mane deng pono la si pini asai ni sempe sin tum pachun polong lo la sinile tum la jasimer la duar bogri press club abitung hoi pen tum occupy he program itu tum deng ponang kok la bangke isi awareness asono la sile tum kadok abita chini lo ili tum rong ajo ke jasmet ok kiri kustame bom yusri mane ke ok pru lo la si ok pru long bangke ok asua sa ang pon si thila po la son tak si bom pen lo plotang te la tame pinang ok thi po la pen non bangke hala current electric shock pen sami pinang ana ok kiri ban sila sinon bang ok an stamina hin no silang roi lang jeng tamina hin lo sila hai bangke li tum tame hal hai hin tan yuse bangke parhi la bangke kolosia ok kitema kolosia hala mature ma hala so oxygen dun chot la sila hai awareness kipa do pen pen sin tum la son ok parhi sai stamina tum deng pono sik pining an bangke duar bugri press club and organize pining bangke indeng hin nang chok tang lo la sila son non kilang jilang ani an stamina tum la puson asai ke deng ponji phal stamina tum la bangke ka kita mi tum ka chisik dolo la sik pining tum desmer la duar bogri press club atum pen patirti ponsi indai hini kecho oke parhi asai long ni tum phan ni tum press club abitum domesan tum inut pen pharu tok la soni tum chirung pen sila pusona sai sami ni tum pachun pono la solo gol duar bogri ang kang long ke theki ding pen cheng lo official tum pen ans tami ni tum duar bogri press club abitum long tum phan kai ke ni tum long nang kaching hon tum ni tum along kai ke nang ka jab dung tuk abang phu bang pisami ni tum long nang chirab no la so jok si duar bogri press club long tami tum akaprek asai ni tame akaprek events tami tum deng polong lok lo la se kadok avela ni tum duar bogri press club long jasemela ni tum la oke pahi pude de la non kiwang ji indeng thong kebra ki thom karbi jonial karbi risonim so ronga ji duar bogri jon a farmans tami ni tum miss duar bogri for ZKYF last time tum organize pontang lo la se hala dak tami duar bogri ang kangara tupelo kaduk avis tami ni tum organize lo nang tum tami adina pidun tha athi hadak mangke itum duar bogri ang kangong tami ke thek kire lapen arje kimi aphais tami dupik lasi nona kai ke ajas tami ka chibaya kai lasi itum bangke chilang namlo purang te duar bogri la bangke karbiang long ang kamai is des tami da bangke isike ki jut si a consistency lo tami ni tum non duar bogri press club men ka bor idam bangke ki jut si a consistency long bangse number 1 du dunangi ke thega hin punon a char hin punon tami ka char hin punon lasi la hai ni tum duar bogri press club men tum kai ki tami la hai sin tuge matha punon son thak thak si nona bangke miss duar bogri pulo oke parhi pulo football pustami to kaprek a program kaprek stami tum awareness ding bom masil hai long stami ni tum pan kai ki tami nang chirap nang chito dun bom pu pustami pu pen sin tum tami ning the pen sin la pusana program an ki bang jilang ani asame kedeng pon tho bom mi pan kai ki tami tum kachi se ki bang ge dolo asi pu an nililam the na pakang mun basi anthe ipam terus kali to Fransi nam tum yak perang ke bitung tum han sebab Tuhan kardom pujul lo sepini dak dolomara duar bogri ang kang dolomara long jasemepet dak men phangchui ria long ok parhi kachipati mate angling competition labang so program pini dak padupon lo kasi so program kini kon bang mi ulu ni hin ten ning ngarong lo kasi pen labang so program ka organize ko na tum hanta churulu kada duar bogri perang kia bitung tum pen club tum pen si lang tum pen si organize ko lo sang tum hanta me churu par pik lo hai sai ge deng ko na bang kasi lahai ako parhi program kian pon bang kita hando muni tum kosono ma ok kiri lahai ka do hai hita me Pinangan ke thekeri tum ta do ke thek chini tum ta do ogri thek tum ta do sitame muni tum chini bang we sitame lai hoi England competition mane ke parhi ke pate long pa dulu ko te ile te umong ta ko ma se ke thek ni chot ma tum hanta ri tum da ang thek kon long ko lapen ke ladak isi bang ke la hello aprang ke lahai okri ko dang te mane abi teng am pet ko oksipha ba ko na ne hiru pen mane ladak ne produt po jelason pulo dang te lahai bang ke kan hok son de pik o ko tum sitame a POV second generation bang ka widat ko sigel tum ati asu ko do enda hok lapo na pen ke la solong si juman langroi long do api mukhan ke pinangan kan hok mun ko na sila hai phan ke safety ji phan
Pulutang te itung ke best ke lah hello ke parhi kena. Ke parhi pun te labang ke itum mature tum si ke parhi bang itu cot pun. Pulutang te pinangana hormon dung dak na hok dung dulu. Nasi lahai pot ke masa pon bang ke mesen lo. Jasne te practice club tiga tu fundamental di churu lo. Nasi laso competition bang ke pining pen second time lo wanili ke sini dun. Asalang tu so bang ke program mo continue. Ang tum kian ko ni khanda nili be chuding rilo asi naso buthak nili ke lansi ni ge chalo la pena dun thu pini la bangso program ke claim along nili isi tame ningdu ko som tema isia berta ta nili pini da pachithang pon tum ateke le tum long nong nam pachithang klong asam inut singer Jubin Guard alang li ko pai ke lang no pen la bangso per the pen joy goi jui lo asi alang li kan kopi guson pelane same ini litum along pen along ya bejalo apa si lang ni kan tame churu nai da pen tum chiki mo konwer nai asil support han to puthak pame ni linduk cepat lang pon lo da pen ke litum long kali tang rosing topi alang ni sitame da dor bagri terang ke bitung mong pen ke lang ni tai nut pithek kiri banglo kachini banglo alang ni nut active member lo alang ni pan alang ni sitame ini litum long awet lo sitame alang ni fan ilitum churu reuni alang li kereng er tami ke claim ke dampot to alang ni fan tami nang litum kerang ke bitung benda sikimo ponder ji fan si milin ke da seneri lo ba nang litum sikimo ponder lo tahai ba sikimo ponder lo pini saminang tum so sai ke deng pon nang ni pil ya pini le bangso ini competition along nang litum la bangso along to et minute bet ek second bet tami da bahini korti nang litum la bangso sikimo pon sai ke deng pon tami ni pik lo la bangke si diri lamke bidding itu dan tamsi nang cuma tu kan hero PC diri yang tamsi nang cuma Dolamara Town Thongnok Bay Statue along Karlitang Jubin Kardaphan Kachiki Modun Dua Barguri Press Club Atumpen Chipater Piponsi Dolamara Town Thongnok Bay Statue Mate Akumlin along Karlitang Jubin Kardaphan Kachiki Mo Padodun Bang so Kachiki Mo Ponahu Dua Barguri Press Club en Japon Linsi Dua Barguri KCS Zone Dolamara Police Station Lapen Dolamara Town along Dokan Kachupi Atum Rong Arwada Tumpen Chenglok Pinang An Abang Pu Abang Pietum Chetong Dunsi Ning Duk Ning Lakpen Kachiki Mo Padupon Lapen Kachiki Mo Ponahut Karlitang Jubin Guard Alamo Aputak Alamte Hei Hui Sitami Kithan Pon Padupon Rinti Lapen Dua Barguri Press Club en Kapater Pipon Ahut Karlitang Jubin Kardaphan Me Lurpen Chiki Mositami Padupon Pusi Berta Nang Pali Dua Barguri Pen Edverson Ko Report Karbianglo News Channel Bapik lo abang Putin pansme idum lang nam lo ten ding dukalam ateke asam along chot la pokali pirthe dang lapen Bollywood along tame Inut anong Chedanglo alun sepo Jubin Guard alang li Patumi tiga pon Northeast Festival of Singapore long damlo alang li performance aprang kijuye una hot hagorong langka cingluhut si alang li la scuba diving ke klembom un hasi alang li hadak man akiun e nang dokolo aji teke bang pada kasik sa dokolo la per alang li pan hospital long pondet pen la pora jir kiding alang li survive hun det pen pot pinia prana with that see all over India la pen pirthe dang alang li lun se song atum anda make a chikimo jai make deng lo hem la son thak si pini ditum Duar Baguri Press Club la pen Karbi Cultural Society Duar Baguri zone atum labang so phan ka chikimo alang li kar jong chomrong me ke parab je phan ka chikimo la pen ning duk ke chepak lai nun ang thek pini dak hithier ni tame ong dung atum nang ke chito potam ya kero pilo la pen Jubin Guard alang li rank unhut 1990 sahut alang li manai po album Pukhila lek thepi pen tami alang li lun kilun la pen aphi ako jontro po album si tami ako Pukhila lek thepi pen Assamese Karbi version Boro version la pen alang li rank tikuna hut 40 languages lam thep plikap alam pen lun ka records la pen ili tumnon social media truly pen arjulong lo more than 38,000 songs alang li release lo pini alang li kado ka vyakhe phanda inghon pik alang li phani tum social media truly pen arjulong lo alang li bang phan rapik ala politician nung kerabun ia kam tami alang li rapik la pen ong dung atum phan kalana more than 15% he has kuson lo alang li adopted more than 15 persons la si alang li phan ka chikimo jai mek pini tum deng dun te
chok de la si alang li contribution karbi music along kachirap thedung la pen pa me Christian alun gospel song karbi Christian Christmas ahu ta me alang li bonjot sna pen ta me kardom Christmas kardom pula bang so alun ta me alang li kilun do ko posipini karbia khaidum ilitum dojo the khire salang phan kachiki moja make deng tunang kong la sinili Josumet I would like also to request to all the people of Assam, due to the death of our Jubin Garg, there should not be any misunderstanding between any sections of society. We have come across in the social media platform that because of that some organization has gone to closer down by force or somewhere doing blockages where many of the general public has been faced during this crucial time. So let us condole him, let us give respect in his soul, which he do not want to come misunderstanding arose between all the sections of people. So on behalf of Duarbugri Press Club, we once again would like to condole our Jubinda, rest in eternal peace. Thank you. Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu